Jala ope dihita boda suhut. Dua baris maita manang na opat baris pibuduhan ni. Opat asitor. Hamu pamuruan nami. Amang boro nami. Tomu hamu hami. Amak pade nami. Gabi. Dada pamu par pamitata ase bagak. Wolo nabal-gabal ba kamu? Bolo balgay le pamitano pati rezeki te balga. Baino. Wolo baino mang pa edo. Rohamu naman mo hami asa marliat gabe hita. Bae mamang godang lihat gabe lihat horas asa horas sudi po para ni sila sa buwan. Ana do boru gabi. do so nini do nono. Bae namang. Rohamu na.
pangalan ng marliat tami sa luhut na paparan niya pong namin Raja sila isabungan di anak doho di boru jala parani hami pawahonot tua matapad dia sa marhiti yak uning-uning kami saat yak pagiduhan nami mapagiduhan niya pong namin Raja odo pehya humoto hami mangulaki ma anak nami mangihutono pong namin na mangkoparhami paparan ni sila sabungan mangalap buru padang batanghari asa jadi sa luhut na yak kapinasun yak kalas ni rohan naong di patongon di bata di parsauran asa jadi sudi ya martor paparan ni si Raja sila isabungan na mamardong kepeng alay marok sa dipen doon di hamubo na suhut nami molotong anak topo pasatamin nodo parmetaon na taruli may ita sudi bo na suhut so kung ni magho ni hata bahay namang parte nami gabi So ni ma tabahin. Jadi ma kon itortorta zolo sa nabason.
Ajari upasat kami mga Tuhan mo amang boro nami. Paparan ni amang boro nami. Boro bere, ibe bere dot, paopus ya narak, paopus ya bere. Maulate madihita, maulate madiamat tadi bata. Diari nauli di bulan na dingganon. Nung atong takas hitam marlas ni roha. Marhite nong majalo pasu-pasu parbugasol lay nami. Doho inang bao nami siya bagat joron itu hatta marhite-hite na posonay. Alani tulang kana tulang doho tami saluhu na raja ni Boromuna makalason pernikahan nilai nami doho inang bao nami. Raja nami tulang sangopad doho ni raja inakin tabbatutu bilang-bilang di tengah-tengah ni keluarga besar Raja Sialoho Rapdo Tami Boromuna. Apala di bagasa partikyanon patuduhan nami batong dilas neroha nami Raja ni Boromuna alay raja nami mangido kami tuhamu saluhu na raja ni hula-hula nami. Sada silop pagadongin na dua silop papuli molotung pe horat tulay nami do bau nami na poso na buhay tarpatu pahami nang sudema hamu saluhu na raja ni hula-hula nami taruli. Marlas nuroha rak manotor dohot tulang nami do na tulang nami na poso lama juamang na hubartusi. Maulati.
tema dihamu tulang nami sa luna. Maula tema di Tuhan, maula tema nang di tongat-tongat ta. Tarluwi ma di lain nami. Inang bau nami nang majalo pasu-pasu pardonga saripion siya joron itu hatta. Marhiti na po sunay. Jadi lah siya rohan nami. Alani helas ni rohan nami, dihamak katulang nami. Bolot soni benakin. Nabuhi tarbek kami. So palaso rohan nilay nami do inang bau nami. So tong diberek kamu wak kanilay na ala tong mabok kamu tanyang mo. Dihami salut akka pamorom mo. Asa alam tulo makna akaleo sa longon nami. Jadi dohon nami, raja bolon. Hati si tua-tua taringok na di pasak nami. Tuhamu tulang nami do inang bau nami. Titik matong na tinopa golang-golang pangarok na. Bolosoni pinabuhi tarbek kami. Siya raja di borumu salut na. Asimat tong rohani mata di mata. Digohi matong akka pasu-pasuna. Jadi opya memang parusik nami. Di son bere ni kahulu-hulu nami on. Do iwe bere, do dia kapahopu. Ala nilas ni rohan nami. Baju amang arang-arang diri hojo. Baik, hojo ton. Ang arang-arang diri hojo. non yakapazawon. Nita huwai tio ni bokko parmonangan. Basi tio padomo asahatan. Maulati.